Freedom, freedom over me. And before I be a slave, I'll be buried in my grave, yeah, and go home to my Lord and be free. Se enn experyans ki mo swet boukou dimoun viv. Retrouv ou enn zour andeor landrwa kot ou pe reste. Sa pa ve dir andeor ou pei, me antouka andeor lanvironnman kot ou bien abitie. Sorti andeor serk ferme kot ou ete e plonz dan enn liniver ki diferan net. E la santi ki ou enn etranze dan sa mond la. Kan ou dan sa sitiasion la, ou regar lor bann etranze osi sanze. Monsegner Pierre Claverie, gras a so mesaz, fer nou reflesi. So lavi ek so lamor amenn enn lekleraz lor sa kestion esansiel ki konsern rankont sa lot dimoun la, kikenn ki telman diferan ar mwa. Li ekrir: De plizanpli ek partou, ena enn lapel pou ki dimoun tou ras, tou kiltir ek tou larelizion viv ansam. E la, kot bann group imin existe ansam san kominikasion ant zot, laviolans pa lwin. Bann dezakor devlope vit-vit lor terin kot ena ignorans e kot nou kraz nou prosin. Alor, pa perdi letan travay pou fer dimoun zwenn dimoun dan respe e konfians. Pierre Claverie finn ne le 8 me 1938 dan Alger, dan kartie Bab El Oued, dan enn fami franse ki ti prezan dan Lalzeri depi kat zenerasion. Linite dan so fami finn donn li enn lekilib imin ek spiritiel. Li finn erit lazwa so mama ek karakter bien deside so papa. Pandan preske 40 an, e malgre bann gran responsabilite ki li ti ena, li finn pran labitid, rekta rekta, ekrir so fami enn fwa par semenn ek partaz avek zot so lavi an detay, so reaksion lor bann evennman ki ti pe pase, me osi lor so lafwa, so lapriyer, so lavi kouma enn relizie. Li ti enn Dominikin kan zot ordonn li levek Oran, e an 1996, li trouv lamor dan enn latanta. Mohamed Bouchiki, enn zenn ti kamarad mizilman ki finn al sers li laeropor, perdi lavi ansam ar li. Zistwar sa lamitie la finn inspir frer Adrien Candiard, ki Dominikin, e li finn ekrir sa pies teat Pierre ek Mohamed. Se enn monolog kot enn sel akter zwe rol sa de personaz la, sakenn son tour. Sa pies la, ki finn zwe plis ki 800 fwa, repran bann text oubien bann lomeli Monsegner Claverie e bann parol Mohamed ki finn invante, rann enn lomaz sa lamitie ki Pierre Claverie ti ena pou bann mizilman, pou bann Alzerien. Enn lamitie ki pou tini ziska lamor. Li finn grandi dan sa Lalzeri la, li sa ti Franse la. E mo pa konpran kouma li finn kapav kontan sa pei la koumsa. Mo pa konpran kouma li kapav kontan li sa kantite la, kan li trouve kouma li ete azordi. Ki kantite li kapav kontan li pou pa kit li, pou pa retourn Lafrans? Kouma kapav kontan enn pei ki malad, ki pe soufer e ki pe devor limem? Pou mwa, samem ki mister Pierre. Kitfwa parski mo ti ignor sa lot dimoun ki mo prosin la. Ou ki mo ti refiz aksepte so lexistans, ki enn zour li finn sot devan mo figir e li finn kriye bien for ki li existe. Ki kapav fer pou ki kikenn grandi, pou rekonet so valer, pou konpran li? Se enn kiksoz dan mo latet touletan. Vremem, se koumsa ki mo vokasion kouma enn relizie inn koumanse. L'altérité, c'est la grande question. Lalterite, kouma rekonet sa lot dimoun la avek so diferans, samem pli gran kestion so lavi, parski pandan 17 premie lane so zenes, li finn viv kot a kot ar sa lot dimoun la san remark li, sa lot dimoun ki enn mizilman, ki enn Alzerien. E li finn koumans evolie kan ver laz 18 an, li kit Alze pou al fer so bann letid dan liniversite Lafrans dan Grenob. Kit Lalzeri ti kouma enn espes blesir pou li. Li nepli dan landrwa ki li ti ete depi so nesans, lor lakot lamer Mediterane avek so saler. Ler li ariv Grenob, li dir, isi lapli tonbe toultan. E anplis, li dekouver enn liniversite ki politize, kot bann zenn etidian ou mem bann profeser ki pran bann pozision politik, bouskil so lignorans lor realite kolonial. Sa pou fer li fer enn semin interyer, kot anmemtan so vokasion relizie ek so vokasion kouma enn imin ki bien dan so lapo grandi. Apre ki li finn rant dan lord bann Dominikin, zot ordonn li pret. Li aksepte pou retourn Lalzeri, alor ki preski tou bann Eropeen ki finn instal zot lor later Lalzeri depi plis ki 150 an pe bizin kit pei. Preske 1 milion dimoun ki nou apel asterla bann pie nwar, ti bizin travers lamer Mediterane dan bann kondision souvan difisil. Lalzeri finn gagn so lindepandans an 1962, apre enn lalit ki finn dir plis ki 4 an ant FLN, Front Libération Nationale, ek larme franse. Enn lalit kot boukou dimoun finn perdi lavi e kot finn ena boukou atanta, tortir ek masak, dan Lalzeri kouma dan Lafrans. Donk, Legliz dan Lalzeri finn viv osi enn gran boulversman. Enn sel kou, preski di zour o landmin, bann legliz devide. Pierre Claverie ti dan Lalzeri e viv dan sa peryod gran sanzman la. Li ti bien, bien pros ar Monsegner Tessier, ki levek Oran. Ansam avek Henri Tessier ek bann lezot dimoun, li pou fer so travay teolozien kan li akonpagn Legliz dan so refleksion pou kapav konpran kifer li bizin prezan dan enn lepep kot mazorite dimoun mizilman. Si nou pa fer prozelitism, mwa, mo la pou fer twa sanze, alor ki nou bizin dir? Ena enn long refleksion ki bizin fer lor lamitie, lor kouma temwagne, lor kouma vinn bann asosie, kouma akonpagne. Li finn rant plin-plin dan proze nou legliz, dan sa peryod kot Kardinal Duval ti pe gid nou dan sa direksion la, avek Konsil Vatikan II, pouki nou enn legliz ki montre sign nou prezans dan enn sosiete, dan lasosiete. Mo panse ki legliz dan Lalzeri marke par sa kondision kot so lidantite li an minorite. Letan met tou bann kretien ansam, katolik, protestan, evanzelik, antou, sa fer 30 000 dimoun lor 40 milion. Samem tou. Pierre Claverie aprann koz arab avek bann maser Sinker ki Libane. Li finn etidie lislam e li finn rant kamarad avek boukou mizilman alzerien. An 1973, zot nom li direkter Sant Letid Diosezan Legliz Sign dan Alze. Li pou montre arab bann Alzerien limem. Zot ordonn li levek Oran an 1981, apre Monsegner Tessier. Avek tou so bann responsabilite ki li ti ena la, so dezir se res relizie e li pa dir non so minister predikasion kouma enn Dominikin. Tou so vakans, li pres bann retret, e sak mwa li ekrir editorial dan biltin diosez Oran, enn manier pou partisip dan enn fason aktif dan lavi sosial ek politik Lalzeri. La ou ankor enn fwa li pou ase kreatif, se kan biensir nou bann legliz ti vid, nou ti nepli bizin nou bann lakir, li finn dir, mari serye, nou kapav servi sa bann landrwa la pou fer bann platform servis ek rankont. Sa ti so formil. Bann platform servis ek rankont, setadir, olie ki nou plore parski deplizanpli nou tigit, nou tourn zafer la e nou esey tir enn kiksoz pozitif ladan. Toultan li dir nou, seki pli difisil, se fer premie pa. E bann mo ki mo anvi garde, pa res lor noumem. Li ti dir nou, bizin sorti, fode pa nou res repliye lor noumem. Gard enn laport ouver e sorti andeor seki nou ete. So parol ti toutswit enn sign pou bann intelektiel lavil Oran, ki zot ti ena devan zot, pa zis enn levek, responsab bann kretien dan lwes Alzeri, me enn imin ki ti reflesi lor sosiete Lalzeri, lor levolision lemond. Enn krwayan ki ti ena kapasite ekler so bann refleksion, pa selman par so lidantite kouma enn kretien, me osi par seki lemond arabo-mizilman ti pe viv. Mais par ce que vivait aussi le monde arabo-musulman. Dan sa lexperyans kot dimoun ranferm zot lor zotmem, apre kriz arive e apre fer tou pou sorti ladan, mo krwar de plizanplis ki limanite kav existe selman kan ena plizier dimoun. Kouma nou pretann ki nou ena laverite, ou kan nou koz lor nom limanite, dan Legliz Katolik, nou finn fer sa tris lexperyans la dan nou zistwar. Nou tom dan totalitarism. Se mwa ki ena kontrol lor tou e sa kre lexklizion. Personn pa posed laverite. Sakenn pe rod li. Chacune la recherche. Nou pa posed Bondie. Nou pa posed laverite. E mo bizin laverite lezot. Ar li pena katakata. Li enn kretien, li enn levek, li enn teolozien, li krwar ki Lekris donn li full akse ver Bondie. Me seki li oule dir par la, se ki manier ki nou konpran sa, li touzour enn semin, e tan ki nou ankor lor enn semin, li vo lapenn ki nou get semin ki bann lezot pe pran. Seki interesan ladan, se ki li montre ki enn mizilman ki pe mars kotakot ar li, fer li konpran bann zafer ki ogmant so konesans Bondie. Kan mo get zistwar kouma Bondie sov bann zom, kan mo trouv pedagozi Bondie, fason ki li akonpagn so lepep, zame so pedagozi pa tourn an rie. Zame li pa enn wi ou enn non. So lozik pa biner, zis ant de kiksoz. Se touzour enn lakonpagnman, enn seminnman, nou trouv sa osi dan manier ki Zezi asosie li avek so bann disip. Se pa depi komansman ki li finn poz sa kestion la? Eski zot rekonet mwa kouma zot Mesi? Alor, zot mo bann disip. Li finn apel zot e dousman, dousman, li finn demann zot rekonet li. Li finn amenn zot rekonet li kouma zot Mesi. Alor, sa lakonpagnman la, li kapav pran form lamitie, fraternite. Sakenn interpel so kamarad. Li amenn mwa osi, antan ki kretien, pou gete kouma pou ranforsi mo rasinn dan Lekris. Rol bann kretien pou mwa, se fer dimoun tande kouma zot pe viv lafwa, e anmemtan, ekout bann kestion ki larelizion islam ek bann mizilman pe poz nou. Se enn fason pou kas bann lide ki nou deza ena e kre enn lespas ant kretien e mizilman, omwin o nivo imin, dan sa louvertir avek Bondie. Ler pankor arive pou koumans dialoge, li dir mwa. Parski avan letan dialog, ena letan lamitie. Lamitie. Lamitie ki permet laparol vre. Laparol ki konn ekoute. Laparol ki pa kraze e esey konvink lot a tou pri. Ala seki li ti finn viv dan Lalzeri. Ler finn arive. Bizin pa perdi letan, sirtou parski depi lontan ena konfli ant kretien ek mizilman, depi komansman zot zistwar. Dapre mwa, mo panse ki bizin get zistwar la anfas ek pran bout par bout, gete ki difikilte nou ena ki anpes nou konpran nou kamarad ek viv dan akorite. Anmemtan, parski sa bann difikilte la pe agrave, li irzan ki ena bann zom ek bann fam bonn volonte ki konsakre zot lavi. Kitfwa pa dan enn dialog islamo-kretien ki pou konpar bann doktrinn ek interpretasion bann tex, ou seki sakenn so lafwa pe dir, me enn sinp rankont ki permet koumans enn nouvo kiksoz. Nou esey enn rankont dan lape. Se seki nou pe sey viv laba. Se inpe sa, mision nou legliz. Pierre Claverie n'avait pas une vision. Pierre Claverie pa ti ena enn vizion lideal lor lislam, kontrerman a bann islamolog ki ti get sa de lwin. Li ti kontan dir, parey kouma mwa osi ek lezot, nou pa zwenn lislam, nou zwenn bann mizilman. Sa li bien inportan. Lislam li abstre, me ena bann mizilman. Dayer, Konsil Vatikan II, dan so deklarasion Nostra Aetate, pa koz islam, li koz bann mizilman. Si ou krwar ki vremem Bondie finn donn so lavi, finn revel li, finn koz ar bann zom, finn met li an relasion avek realite imin, avek realite lemond, seki li apel so legliz pou fer parey. Paul VI, dan so ansiklik Ecclesiam Suam, pa finn koz enn lot fason lor sa realite la. Li'nn dir ki legliz li enn konversasion avek lemond. Se sa so natir, se sa so vokasion. So lapel se ki li vinn konversasion, setadir pou ouver enn dialog. Se sa ki definir realite enn kretien, zisteman parski Verb Bondie, Parol Bondie, li an nou. Verb Bondie, li pa lot kiksoz ki sa dialog intim dan Bondie, ki zisteman finn rann posib par Lespri ek so souf. Depi 1991 ziska 2002, Lalzeri viv 10 lane nwar. Bann militer inn blok bann prosedir eleksion pou anpes bann islamis ki ti finn pourtan gagn eleksion avek enn gran mazorite pran pouvwar. Bann islamis desid lerla pou angaz zot dan enn lalit arme. Enn peryod kot ena boukou asasina ek violans kont bann reprezantan sosiete sivil komanse. Lapolis, mazistra, bann imam modere, bann politisien, bann profeser, bann zournalis, bann santer e inpe apre bann etranze osi. Lislam tradisionel dan Lalzeri, li enn lislam ki pas an kominote, ki pratike avek devosion. Me apre lindepandans, promosion lang ek lidantite arab fer par bann profeser ki sorti depi Mwayin-Orian ki transmet lide enn lislam ki radikal. Sa bann lide la pas fasil fasil lor enn terin kot bann politisien viv dan koripsion e kot ena osi lamizer e koumsamem lislamis gagn terin, rant dan bann moske ek dan bann leker. Sa li enn kriz zeopolitik, enn kriz didantite, enn kriz relizie, enn kriz dan larezion ek osi dan larelizion mizilman ki pe bizin fer fas enn nouvo form modernite. Kouma tou kriz, li kapav amenn enn sanzman, enn transformasion. Parey kouma kriz ladolesans ki enn pasaz pou vinn adilt, oubien li kapav enn kriz ki ferm ou lor oumem. Nou vire, nou get deryer, parski transformasion la fer nou per. Louvertir fer nou per. Apartir 1991-1992, laksan ti inpe diferan dan devlopman violans islamik. Sa lot dimoun la ena enn idantite ki mo pa arive konpran e mo bizin kapav kone ki pou fer devan so rezistans. Mo pa kapav propoz bann mizilman fer sa semin renouvelman interyer ek spiritiel ki bann kretien pe fer depi Vatikan II ou mem depi 50 an. Sa tradision relizie la ena so bann prop ritm. Cette tradition religieuse a ses propres rythmes. Depi ki sa dram alzerien la inn koumanse, dimoun finn souvan demann mwa, "Ki ou pe fer laba? Kifer ou kontigne reste? Sakouy lapousier ou savat. Rant kot ou." Kot ou? Kot sa eski nou kot nou? Nou laba akoz sa Mesi ki finn krisifie la. Zis akoz li, pa akoz okenn lot dimoun. Nou la, akote enn kamarad ki lor enn lili, enn frer ki malad. An silans, nou pe ser so lame, nou pe swiy so fron. Akoz Zezi, parski se li ki pe soufer la, dan sa violans ki pa rat personn. Se li ki pe krisifie ankor enn fwa dan laser sa bann milie inosan la. Kot sa Legliz Zezi Kris sipoze ete si li pa la avan tou? Mo krwar ki Legliz pe mor parski li pa ase pros ar lakrwa so Segner. Mo krwar ki Zezi finn met li lor lalign kot limanite ena enn kasir. La kot ena reze, lintolerans, fraktir. Ki li bann lalign kasir dan bann dimoun, bann malad, bann ki dezespere, bann ki tousel, bann ki rezete. Ki li bann kasir ant bann group imin. Par exanp, ant sa Farizien la ek piblikin la, ant Zwif ek non-Zwif, ant seki krwar ek seki pa krwar. Alor Zezi finn plas li la, li pa finn fer enn lot kiksoz ki plas li la. Se sa dernie zimaz ki Zezi done dan so lavi, zimaz enn zom ki finn desire. Enn lame ki tourn ver limem, ek lot lame ki li donn so bann pros, bann dimoun ki rezete. Li plas so bann disip lor sa mem lalign kasir la e li donn zot mision gerizon ek rekonsiliasion. Legliz akonpli so vokasion ek so mision kan li prezan dan sa bann kasir ki krisifie limanite dan so laser ek dan so linite. Kifer bizin res isi? Lerla Pier ti reponn, "Mem zis pou lavi kikenn kouma Mohamed, li vo lapenn riske so lavi." Li bien kone ki li pou mor. Kouma sa loraz dife ki pe tom lor Lalzeri, ki pa rat mem bann mwann dan enn trou perdi lor montagn pou pase, san amenn avek li sa lavwa for ki koz dan radio ek lor televizion. Si Pier bizin mor, permet ki mo ansam ar li dan sa ler la. Li pou tro tris ki Pier, ki finn telman kontan lamitie, pena enn kamarad akote li pou akonpagn li kan lamor arive. Lamor Monsegner Claverie ek mo garson Mohamed ti enn sign lape. Enn sign lape ek lamitie. Zot disan, zot laser ki ti eklate tibout tibout finn melanze. Zot toulede finn melanz ansam e zot finn antere ansam. Se enn sign Bondie ki nou tou nou so zanfan, kretien ek mizilman. Sa li enn sign lape ek lamitie. Le 1er out 1996, Mohamed Bouchikhi rant dan levese pou depoz so kamarad. Enn bom ti pe atann zot. Boukou mizilman vinn rann omaz Monsegner Pierre Claverie pou so lanterman. Limem dernie parmi sa group 19 relizie ek reliziez ki finn asasine dan Lalzeri ek parmi sa 150 000 dimoun ki finn perdi lavi dan sa 10 lane nwar Lalzeri. Legliz ki finn travers sa letan dir-dir la avek bann Alzerien, finn vinn sa moman la Legliz Lalzeri. Ala bann parol sa sante ki an arab la. Nou temwagne ki nou existe selman par lamour. Nou temwagne ki lavi existe selman dan lamour. Nou temwagne ki imin existe zis pou lamour. Nou temwagne ki Bondie ki existe, li selman amour. Zot finn asasinn li. Sa ti bien terib. Zot ti anvi ferm so labous, me aster la tann li plis ankor. Pou mwa, li paret esansiel ki dan Lafrans ek partou kot sa posib, bann kretien ek bann mizilman konstrir bann relasion baze lor konfians, lamitie, e ki zot konpran zot kamarad. E ki dan bann landrwa kot sa nepli posib, zot kapav omwin sanz direksion zot regar ver lexteryer e espere ki enn lavenir ant kretien ek mizilman ankor ouver. Se sa ki enn kamarad Oum El Kheir ti dir nou kan li ti koz lor prezans Legliz parmi bann lezot krwayan, ki zot kapav res sa ti ros ki anpes laport Lislam ferm lor limem. Mwa, mo krwar boukou ki bann rankont inportan. Mo panse ki se par bann dimoun ki nou konpran bann zafer. Nou kapav lir bann liv, me seki pli inportan, se zwenn dimoun kot nou ou andeor. E la, Lerop bizin fer enn semin. E mo panse ki si li pa res enn Lerop ouver, enn Lerop ki ena bann valer, li osi, li pou oblize ferm li lor limem, e se sa ki li pe fer azordi. E normal, sa pou kre laviolans. Sel kiksoz ki kapav anpes laviolans, se larakont. Sak dimoun ti bizin ena omwin enn kamarad mizilman. Parski kan ou ena enn kamarad mizilman, ou ena enn ti lakle pou rant dan enn realite ki ou pa konpran, ki paret bizar, ki pe menas ou kitfwa. Alor, mo panse ki fodre pa nou per, nou bizin oz lamitie. Dan liv Izai, sapit 50, verse 4 ek 5. Segner Bondie finn donn mwa langaz enn zom ki les Bondie instrir li pouki mo kapav kone, kan mo tour arive, kouma mo pou amenn mo rekonfor dimoun ki nepli kapav. Parol Bondie lev mwa sak gramatin. Sak gramatin li lev mwa pouki mo ekoute kouma enn disip. Segner Bondie inn ouver mo zorey e mwa, mo pa finn revolte, mo pa finn sove. Segner, se twa ki finn vinn an premie a nou rankont alorski nou ti lwin ar twa. Donn nou lagras pouki nou kapav rankont sa lot dimoun ki pa parey kouma nou e ki kapav fer nou gagn per. Vinn dezarm dan nou e dan sa lot dimoun ki diferan ar nou la, tou nou laviolans, nou lanfermman, nou move zizman ek nou laenn. Nou priye twa pou Legliz Lalzeri, pouki li kapav kontigne res enn sign to lamour pou tou dimoun. Nou konfie twa prezans kominote Semin Nef dan monaster Tibhirine.